отапливались комнаты вот такими батареями. Иштта хьал ду. ХӀара нах чохь данный момент Ӏаш йолу условияш яц уьш, кху чуьра нах съехать дина. Съехать динчул тӀаьхьа цхьайолу хӀума дӀаяхьа езаш йолу, дӀаяхьа веанчуьра йоккхуш там видео ю. Квартираш иштта яра кху чохь. Свет чу яьллинера кху чу, иштта обогревательш хӀиттина, помещение шийла хир йоцуш. Иштта вай галуш кепара хӀонах ластал дина. Иштта хьал дара. ТӀаккха кхана селхана отельш хилла кхана. Кхара в итоге кху чохь яьккхина 6 сутка. Юьтем моьтту. ХӀокху чуьра нах дӀабахана. ХӀара иштта хьолехь ю. ХӀара мукъаяьлла догӀанаш вай хьаэцна иштта. Кху чуьра съехать дина нах. Иштта. ХӀара зал санна ю. Кху чохь иштта электробатареяш царна ваккхош яра помещение. Вот потолок, балкон. Так, кладовка яра. Так, и так, здесь тоже кладовка или сушилка, как называется, не знаю. Так, туалет. Иштта жимма аварийная ситуация.